pulem adayuda paila kaniyak kanake tanu siyak tay kunang ubing at pailaeng sumapul kat sa bali nga inka ayaten niayat asap sa pule adayuda pailang emputi-kute tanu siyak tay kunam ay di kadudwaen kasiksikan tulaeng tinak ay ayaten amanong tay kaya harigat kas may sa asabong nga di pa'y nagukuran tanu puro sen nga di na pa'y oras magaltay nga dagos ket manasanas amumading tay kay arigan kas may sasabong akababangluan ingka puro sen kadagitoy dakulap kedaywanak tutap nung di manasanas di pagpagapun